Bon tardi. Ta mi deber pa informa pueblo di Aruba cu awe merdia e dos damanan di e asina conoci Patruya 37 a wordo hiba conforme cu nos leynan dilanti huez comisario pa huez comisario por toets si nan encarcelacion, inbewaringstelling, tawata corecto si of no y e inbewaringstelling ta mara tambe na e bevel pa uitzetting. Prome cu mi duna e veredicto di e huez comisario, mi por bisa cu dia cu Warda Nos Costa a bay aeropuerto pa detene e personanan aki, nos a haciele cu un meta padilanti y e meta tawata ta pa asina por garantisa cu e personanan aki no por lo pronto no lo por regresa nos dushi pais. Esey a logra. E personanan a wordo deteni, nan a wordo treci Warda Nos Costa y nos a traha nan bevelnan di inbewaringstelling y expulsion, uitzetting. Awe merdia huez comisario a tuma su decision y el a bisa cu mirando cu nos a detene nan na airport na unda cu nan tabata bayendo afo, no Venezuela na unda nan ta suppose di bay, pero nan tabata bayendo otro pais, Nos no mester a detené nan, anto pa esei e inbewaringstelling ta onrechtmatig, pero sí ku e bevel pa ekspulshon ta keda vigente i esei nos por ehekut'é. Uiteindelijk esei tabata e meta prinsipal di e detenshon di Warda Nos Kosta pa ku e damanan aki, pa motibu ku nos ta mira e daño ku nan a kousa na Aruba i esaki a trese kuné Tambe e echo ku nan petishon pa asilo a wòrdu nengá, esaki a trese kuné ku e momento ei nan a kai den e pool di personanan ilegal na Aruba i nan mester a sali pero pa nan pais di orígen. Anto esaki a hasi ku awor aki nan e personanan aki lo wòrdu ekspulsá pa asina por lo pronto nan no por regresá Aruba i pa nos nos meta ta kumplí.